No hay un ritmo, hay muchos. Una infinidad de música. Tenemos la tecnología para viajar de un estilo propio a un estilo definido. Y aquí está la organización López Pérez, listos para presentarte su espectáculo. Pero los viajes están restringidos, están custodiados. No hay un solo ritmo, hay muchos. Con el consentido del barrio, Sonido Kenia. Cada uno existe en el presente. Kenia. Pero ahora existe una fuerza que quiere resurgir el equilibrio entre ritmos y sonidos para que pueda ser el único y original sonido. El consentido del barrio. Y a partir de este momento, tu mente se transportará a otro universo musical, porque el proyecto está completo. Se buscó el balance perfecto entre poder y fidelidad. Se eligieron los más espectaculares destellos de luz y sonido. El proyecto. En este lugar y tiempo, este creador está aquí con el DJ a cargo de la Rana. Ahora, el proyecto está completo y llega a tu realidad. El consentido del barrio. Este es el espectáculo transdimensional Sonido. Prepárate para ser parte de toda una experiencia visual y auditiva. Señoras y señores, hoy te presentaremos en exclusiva, directamente, desde el municipio de San Felipe del Progreso, Estado de México, la presencia auditiva del consentido del barrio, Sonido Kenia, bajo la dirección y conducción de la organización López Pérez y su sonido